Дов Идрис наиб, хӀакъикъаталда, 70 къоялдаса нахъе ва рагъулъги гӀахьаллъарав, гъосул кӀудияв вац вукӀана Жабраил абун, гъовги рагъулъ гӀахьаллъарав, гӀезегӀан жодоца бахӀарчилъиги бихьизабурал чагӀи рукӀана дол. 20-абилеб соналъ, 25-абилеб соналъ вукӀана нилъер Идрис наиб гьавураб заман, 20-абилеб соналъ гьавурав чи вукӀана дов Жабраил, гъосул кӀудияв вац. Гьанже гъол цӀаларал чагӀиги гӀемерисел гъосул заманаялда, имамасул заманаялда кутакалда кӀвар кьолаан цӀалиялде. Жакъа къоялъ нилъер бугеб ресги, жакъа къоялъ нилъер бугеб санагӀатги, нилъеца цӀалулев вугевщинав чиги жиб-жиб соналъ лъугӀунел руго студенталги хӀисаб гьабе, букӀананиги имамасул заманаялда гьез кутакалда кӀвар кьолеб жо букӀана цӀалиялъул уровень тӀаде бахъи. Ккун общий босани население, цӀаличӀел чагӀи къанагӀатги рукӀунарон. Нилъер жакъа магӀарул мацӀ бицунаго гьоркьоб рагӀаби нилъеца гӀурус мацӀалъул рехуларищха? Гъозул кинаниги хъвалел, цоцазе хъвалел кагъталгицин гӀараб мацӀалъ рукӀуна. Нилъ лъала гьанже умумузул тӀахьал цӀалулел мехалъ гьоркьолъул ратула, гьаб колхоз рагьараб мехалъгицинха, колхозалъул къайи добе ани битӀулеб, долъул алъул хъвараб чек, расписка, гьагъадинаб хъвалеб кагъат гӀараб мацӀалъ хъвалаан цоцазухъе. Гьаб хӀукуматги бачӀун, хӀукуматалъ коммунистаз латиналде гьаб сверизабизегӀан гӀемерисеб гӀараб мацӀ, гӀараб мацӀ лъаларезда гӀараб мацӀалъул хӀарпал рукӀаниги гӀажам мацӀ, гьеб букӀана кинабниги нилъер Дагъистаналде битӀун. Мунагьал чурав ГӀали-хӀажияс бицун рагӀулаан, гъол гӀадамал гӀемер цӀализе рачӀа, цӀализе рачӀана бачун букӀунарищха нилъеца? ГӀали-хӀажияс бицун рагӀун букӀана, имамасила цо херал гӀаданалда алхӀамалъизейила абун, цо росулъ тун вукӀун вуго чи тӀубараб 40 къоялъ. Гьеб 40 къоялъ малъе, гьеб мехалъ элда бажаранани, кӀалги битӀанани, лъанани лъан букӀина, лъачӀони гьеб мехалъ букӀина элъие гӀузру, дида лъачӀохайила абизе Аллагьасе гьев щвараб мехалъ. ГьедигӀанги кӀвар кьолеб жо букӀана цӀалиги лъайги гӀелмуги. Гьав Идрис наибги, гьеб мехалъ ас цо хъвалеб кагъаталда гъорлъ, гьадинаб кагъат буго асул, рокъобе хъвалеб. Хъвалеб бугеб магӀарул мацӀалъ гуроха, ас хъвалеб буго гьадин. Зигара гьабун. من إدريس إلى أمه فاطمة. Идрисил рахъалдасан жиндир эбел ФатӀиматихъе, гьединго кӀиего яц ГӀашатихъеги Султанахъеги. السلام عليكم والرحمة. Аллагьасул саламги рахӀматги, والرضوان والغفران, Аллагьасул разилъиги мунагьал чуриги лъегийила нужеда. أما بعد, гьелда хадуб. فإني منعني الموانع. Гьукъулел рес нахъчӀвалел жалаз жив нахъчӀванилаха, нужехъе зигараялъ вачӀине нужеда аскӀове. Вала битӀун бицани жинда тӀадеги нужеда щвараб гӀадинаб балагьги къварилъиги пашманлъиги бачӀанила жинда тӀаде. Хадуб абулеб буго ас, доб зигара гьабулеб мехалъ абулеб рагӀи бугелъул: «فأعظم الله أجوركم», Аллагьас нужер кираби цӀикӀкӀин гьарегийила. «وغفر لميتكم», Аллагьас нужер хваразул мунагьги чурагийила. «وجزاكم الله خير الجزاء», Аллагьас лъикӀаб жазаги гьабегийила нужее. Цинги абулеб буго ас, гъов жиндир вацасул Жабраилил гъов чӀван вугелъул, хутӀараб тараб жо, нахъе хутӀараб хам батананиги, гъосул пиринч, кваназе жоялъул хутӀараб жо батананиги, гьеб гури цогидабги, нужеца битӀейила Мала абулев чиясухъ. «فإنه يوصله إلى طرف النهر», гӀурул рагӀалдехун эс босун бачӀинила эб. Гьаб рагъулъа ва пачаясул гӀаскаралъухъа ворчӀун хвасарлъарав чи вукӀана Идрис. «فإني لمحتاج إليها», дун гьелда цӀакъ хӀажат вугила, жиндихъе битӀейила гьеб. «للأكل», кваназеги, гьеб мехалъ гъов вацаца хадуб хвезабизеги, налъи бугонани эб бецӀизеги жив цӀакъ хӀажат вугила, гьеб битӀейила. Гьагъадин цоцазухъе эбеллъухъеги, кӀиявго яцалъухъеги гӀараб мацӀалъ хъван буго наибас кагъатха. Гьединаб букӀана нилъер умумузул лъайги, гьеб мехалъ цӀалиги, гӀемерисел гӀадамал диналъдехун бугеб яхӀги намусги, гьеб мехалъ цӀалиги кутакалда цӀикӀкӀараб букӀана. Гьединлъидал жакъаги нилъеца жакъа гьазул бицунеб бугелъул, цо гьалдасаги цо дагьаб нилъее мисалги босун, нахъги рилълъине, гьеб мехалъ нилъерго динги лъазабизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги.